Maripod apo iti Basco, Batanes, mga idol. Hindi man naman iti The Kamat Report. Idol Dennis, go ahead. Tuloy ti investigasyon ti Bureau of Fire Protection iti nakikapuan iti panakuram iti Basco Central School iti probinsya ti Batanes. Nabasan iti report alas 12:42 iti Kalman nga nakawat iti impormasyon nga moruram iti Central School nga gabal don type iti nadakamat nga pagadalan. Nay pangato iti general alam iti uram gabot resor kayam ken daktel ti uram nga nang lamot tinasaw nga pagadalan. Awan tinasalbar gamgamit agapo talisto iti pananglamot tapo iti na eskwela na kamat eskwela gapo kada iti libro ken dadupay nga kadaan nga kayo nga iti nakamat nga lugar. Iti agdamakit manariman ti investigasyon ti BP ken iti PDRMC para pelang iti panakakita no mapalimpay maprobinsar dado mga paset ti pagadalan nga saan nga nauram. Iti agdamakit awang pa iti final report ti BP no cause of fire iti territory nga pagadalan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RNN.